en acto de exaltación de la mujer verdeña y el homenaje a los mayores 2025. Todas estas cosas que ustedes conocen mejor que yo, a mí me gustaría que la tarde comenzara el 23 de enero de 1952. La tercera de 4 hermanos, cuando tenía 16 años. 21 años, en 1973, que se dice pronto, ¿eh? Sin para ella, doña Marcelina Bello Báez, y asimismo a las autoridades que nos acompañan en esta tarde, que son tan amables de acompañarnos ya en este escenario, y asimismo, si es tan amable, la presidenta de la... Un aplauso fuerte, venga, que se escuche. Suelo, Tegueste, hasta que llegó aquí a la Verdillada. Sus padres, don Mauricio y doña Cristina. En su infancia, mientras su padre se dedicaba a la construcción de pozos, él empezó a trabajar a los 9 años. Y consiguió una construcción hasta los 32, cuando cambia su profesión a chofer repartidor de butano en la zona de San Matías. Por su simpatía, logró con sus imágenes cargando una carretilla con un garrafón. Una pareja nacida para vivir y hacer barrio, desde la que su matrimonio, desde el año 1973, nacieron sus 4 hijos. Candelaria, pues con toda esta historia, don Mauricio, es el turno de que usted también suba al escenario, y el aplauso. Y asimismo, la presidenta de la Asociación de Mayores Cruz de Marca, la señora doña Carmen Rodríguez León, si es tan amable de acompañarnos en este escenario, también para su entrega. Ahí está. Doña Carmen Rodríguez como presidenta de la Asociación de Mayores. ¿Todavía quedan más cosas? ¿Son los Reyes Magos o qué? Es como el día Reyes, él dice que son los Reyes Magos. Vale, gracias. A don Mauro le gustó un beso. Doña Marcelina forman parte de la historia Fiestas Verdeñas, que viven desde siempre con mucha pasión. Nunca faltan. Simplemente dar las gracias a todo el barrio y el homenaje se lo merecen ustedes. Sí, a lo menos las gracias, que se me escuche, venga. Muchas gracias. ¿Quién diría que ustedes eran los que empezaban los bailes? ¿Quién diría eso? Los bailes y bueno, que lo diga, ¿no? Claro que sí, venga. Muchísimas, más fuerte el aplauso, gracias. Y ahora sí que voy a... Miren para aquí, a ver, ahí está, ahí. Listo. Jonathan, antes de empezar, toda la trayectoria de ellos, espectacular. ¿Qué decirles? Tienen una gran familia. Hace 25 años, cuando se celebró la primera exaltación de la mujer verdeña, y me acuerdo que en aquella época estaba de presidente de la Asociación de Vecinos, estaba Matilde Figueroa de presidenta de la Asociación de Mujeres junto. Y cuando se creó ese festival, ese concepto, la exaltación de la mujer verdeña, jamás imaginamos que en estos 25 años hubiéramos subido al escenario de la fiesta. Somos en este barrio, familias humildes, trabajadoras, que poco a poco han ido aportando a la historia de este barrio nuestra forma de ser, nuestra forma de pensar, ese espíritu trabajador, colectivo, luchador, que ama
lo que nos representa a todos, las fiestas patronales, la Virgen, nuestro entorno físico. Al fin y al cabo, este barrio lo han construido los vecinos poco a poco, ya no sea si son coetáneos a mis padres, son esa familia que elige los vecinos, al fin y al cabo, que nos respetamos, nos defendemos, alguna vez discutimos, alguna vez estamos coincidiendo en nuestros mismos pensamientos, otras veces no, pero siempre. Así que felicidades, se las hacemos entrega. Y Marcela, felicidades. Gracias por existir, gracias por ser como son. Y como dice, y viva la Virgen de Lourdes. Pues nada, muchísimas Audiencia, no solo en Canarias, en España, y desde luego que lo vemos todas las noches de los domingos. ¿La ven ustedes, no? No les oigo nada. ¿La ven o no la ven? Claro que sí. Y nos reímos muchísimo con ella. Ella dice que se presenta sola, y desde luego es un placer tenerla con nosotros en la Verdellada, en este homenaje, en esta tarde. Señoras, señores, este escenario que parece muy grande se llena porque llega una de las actrices más importantes que tiene Canarias. Con todos ustedes, Lili Quintana. ¿Por qué tan desperdigados? Siéntense aquí, que ya están en la sombrita ya. ¿Qué pasó? Yo soy tu loba. Quiero tenerte cerca para dar en otra clave. A ver, ponlo, José Pedro, ponlo. En otra clave. No, el nombre en otra clave. Bueno, no, está bonita la canción. En otra clave. ¿Qué pasó, mi niño? ¿Me estás grabando? Pues sigue. ¿Pero por qué? ¿Porque salgo ahí? ¿En la pantalla? Ah, no. ¡Chachos, aquí el concejal! Si no nos vemos desde los mayores, ¿te acuerdas? Ahí me subiste al escenario. ¡Felicidades, mis amores! ¡Cosa más bonita! ¡Denme un abrazo de amor infinito! Hay que homenajear a nuestros mayores. ¡Aliday! ¿Por aquí? Con el hotel, ¿oíste? Porque no tenía otro hilo. Venga, súbame, qué guay, tío. ¡Ay, reina, por un día de la Verdellada! ¿Ahora me lanzas a dónde, jodido? Dice, ahora... Yo soy Chona la cangreja. Ya me jodí mucho de menos. Sí, señor. Mira, gracias a Dios hay mucha gente que es... La chonita, son a mí me llaman. Váyanse a la mierda, que no quiero nada. ¡Coño! Pues muchísimas gracias y hasta siempre, de verdad. Mira, tengan cuidadito.